Ya Leli. Ya. Laoai malosi sa. Ya sui. Au malasinga. Le ya le tu so umam ting malaba. Ya ai. Te manachu. Ya la fa ya le leo. Fa sui ya le pokalambi. Ole Laoai A Le Tupu. Ya fiafi. Matuai se 𝚜𝚘𝚎 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚑 ila mai mo sila sa mo le tupeli se fifi 𝚜𝚘𝚎 tuai sa bo ai ngam sa pa au ya o la tai fa le tufinga ya o sa ngam tai la losa lu kalisia mainga fano talbo ya mata tu fano witi fatalo fats foi won pa ana masami kala nei ole Laoai A Le Tupu fain fa na roina ya le tapu ila maua na tatu tua ala wa singa e le tua tui au ona tofi le tua te fa yo tala le yona tu na fa lupi talofa lava el tafi ya malu toya yo istala oma ya ai aftai mo never know ya mate ona ni fia ya le pokala masan ole Laoai A Le Tupu ya pa talo fat fo ila su filei no Sui fu io proclame ia wa fu mai mo ta ko mai. Ane fo ia le se takwa ele su faton finanga reta ya tumanatu ya la tatu sa ilie yo salema was from dia ngale tua na mata ilo le tatu kalam ya Laoai A Le Tupu ya tatu mata tan ya o tamavi yo iso fa ya na pa ia tailo lei tailo farmaon tailo anton tailo puinga o tosinga malau le ya te mato mai la vale so ele la se yo o mai le ni tula fiafi fa tai te lima te ina mato fulam fe ngai fi au na gwenga fa na ya o la singa lata malana ya tia ai fa tai o lo mato mo ina file mo ya fio na mata ina le pokalame o Laoai A Le Tupu ni fiafi ma wala ronga ona o na ta sialo so swanya nga pa ia ta ina ni kalam amen ti fantala loto yo matungata la upu ina fai ona ta o soi pel ma tu finga ma ese ma tu na ya te mo malo fa na ia fota mai mo mai tungata pa ia so se vai na la volo pena no momento kalam pa duele mana ronga so ile alo elo faso me fiafi mata o se o non fai wina elo vi inga ni so fafa meni oh ele ya moli atu le nga fa tai la sunga fo ile lupe mua au fo ile fa polo mal fa sangi mo le tai fo ile por kalame masani ale Laoai A Le Tupu ia fa malu watu fo isa moa ilau mai moa tapu mai ona ole tuai o tato por kalame le nei fi ia fo I por kalame ele mo fai ona ma alofia sa tutungia fo initial au fingal wenga ia ole ala le matou te aso tuai vai malu puenga
I lau mai mo ta po mai a wa 𝚘𝚜𝚎𝚢𝚢𝚣 mo tatou polokalame. Ia matu atu ia te oe. Ia pia ona manui ai le tatou polokalame le nei afiafi. Ia ole leo lava leo le whaatalofa sa whaafero ai atuai le au nei ia o lo matou whaatasi ai pia ma le au whaingaluenga fo ia Wellington sunga fo ia soalo ma le sunga i le whaiaonga ia ulale ia o ngawa whailo atu le au nei ia wa ila ua ia o ngalue mai i le laumua i le asonga fua ia ilunga lava o le Laoai A Le Tupu o le King's Table. Amen. Ia o tatou polokalame le vai aso le nei. Leo o tatou o i le mata upu e luas fulu o le nofo i ngā tupu lona mata upu e luas fulu. O le mata upu le luas fulu a tatou tele i amataina le whaitau. E tele i o ni vaenga po ngi le songa fo i o lo o whaailoa mai ia i tātou le tā ua fo i o le nei mata upu o le mata upu le whaisi umi ai o le a vai atu ina ia whapea o na umatatou mata upu e vai lava i le amataina o le whaitauina o na whai upu se lima ia o ngā kākou sa vali ai lola ia o na o teiloa ia o whaisi lewa o le afiafi ia o le mata upu lalia o le kele ia o ngā ia ai sea o ngā a tātou wa ai le leile mata upu ola o lo maua umai a mea e tatau o na tātou whaatino i taimi o whainta o lo tala noa ai le saili i le atua i taimi e te le mauti noa ai o lo tala noa ai i le ngā lulue whatasi amene lo tala noa i ngā lulue whatasi in unity amene o lo tala noa fo i o lo whailo mai e fo i le matautia o le atua ma le whaamaoni o le atua e mai o le atua e whaamaoni a whaila tātou te malamala mai le whai upule o le atua e whaamaoni e le ai masa salo po le ale le matui a po le ale onga o whawhitauli e whawhiloa ia oe a e malamala mai i le whasi whaitauia e le ai a se ke alu ai paula wale o le tangata e alu ai whaamalosi whai mai upua e o se whakua whaamalosi o se whatu e alu i le li amene o le tele ngā vaenga i tātou tusi le pasta ai o le a whaitau le whai upu mua e o i le whai upu lima ia o ngā kako whaasolo ai lola ia tātou mta upu katoa whaamole whaitau ina le ia le tua amen buanga i le lima ua mawai ia mea o nao mai lea o le whanaunga moaki amen ma le whanaunga a moaki e whaatasi mai lātou foi nisi o sā a muni e tau mai o se whatu o nao mai leo isi ma whai mai ai o se whatu whapea mai o loo mai le vao tangata e matuato a tele e tau ma oe mai le lai tu o le sami mai suria whauta fo oi haseso tamara i lato o eno kati lea ona matau ai leo i o se whatu ua ia whamalusi ai e sa ili ai ova ma ua tala ina e ia le ana pongi ai uta uma. Amen. Ona whaapoto ai lea o uta e sa ili ai ova. Wala tō mai foi mai a ai uma o uta e sa ili ai ova. Amen. Ona tu la i leo i o se whatu e whaapoto o uta mai Jerusalema i le whalo i ova i luma o le loto a fau. Luma o le loto a fau. Whaapoto i luma o le loto a fau. Ufele iai, leua i Jerusalema.
Amene. Ai, mata upu suma fitu na fa umbal faitau fa pe pasta. Ile fai upu mulmuli lava pasta fa mulmuli. Tumatas. Fa utafo. O Amaria o le faitau langa sili e pule ia te outou I mea uma a Iova. Ma se patia le atari I Samaeli. O le pule I le aingo yuta I mea uma a tupu. O sa le vi foi e fai ma fai pule yo outou luma. Ia fa amalosi ma ia faia. E iai foi Iova Ie o amio e lei. Amen. Fai mai e iai foi Iova Ie amio le lei. Tate to le ola, tate le to ola e tau whaamal malama le mata upulea ua ona whaamal malama e le au whainga ruenga. Ai, ua amataina ona ole amataina ole ua mawhaitauina. Ona ole amataina ole mata upu luas fulu. Whai mai, ua mawae ia mea. O a mea ia ua mawae o le fasili. O a mea ia ua mawae. O mea ia tala noa ile fai mulmuli ole mata upu sifulu mareiva. Lea la ua faito finga. Lea ua faito finga. A mata mai lava iai, a Maria. Fai mai ui ole faito langa sili. E pule ia te la tau I mea umaleri. Saua ia se patia. Ui ole atali o isa mairi. E pule ia ile a ingo yuta I mea umalava lea. A le tupu. At manga ia iau. Mai o salevi. E fai ma fai pule. Ia ila tau uma. Amene. Fai ma fai pule. At manga ia iau le. O le mea mulmuli o le fai upule sumatasi. Fai mai. Ia fa malosi. Ma ia fai. E iai fo I le alii. Ie a mi o le lei. O upule a Iosefatu. Le ua amatai le mata upu luas le ufa umai le mata upu sifulu mareiva. Ai o mai lo luas fulu. Fai mai. Ua mawai ia mea, mai onga o mai ai leo tangata. Ua fa ai lo mai ia Iosefatu. Matau lia fo I le file mua ne ngumpasta. Le so o le lei le mele ana fai eito finga ma le a. Ma le mele ua mai ai tangata. Fai mai e fa ai lo mai ia Iosefatu. Ua iai vā o tangata. Mai o lae o mai ea e tau ia te oe o le kala lea le kuspa ia. Amene. O lona winga. Ele I sauni Iosefatu mo se taua. Ai sea. O le enjoy e Iosefatu ma tangata o le nuu. Le whaai unga o le mata upu sifulu mareiva. Ua iai le file mu. Amene. Ai whai mai la I o le. O le whai upu e whapasta. Ua, na saula I le whai upu e lua whai mai a. Whai upu e tolu whai mai ua wha malosi e Iosefatu I a te ia. E sa ili li. Ai se a, langa whai mai kuspa I ua matau. Lona winga, ua iai le mea, ua iloa e Iosefatu. E le I sa ungi la tau. Ai whai mai ka ngaka ia. O le vāo tangata. O lo tala noa ia Moapi ma Amonai. Amoni. O lo tala noa ia au. Ai ese ai ai. 𝚟𝚒𝚍. Le maunga mawalunga le iei sa ngua foi kangaka. Amene. Sa no foi e toma I. I le mea lea. O le. Fai mai la I o le fai upu e konu. O kala I langa pongi a yuka. E se le manga I o le mea ua. Walu e te māloa tangata ua le mauti noa. Ua le ai seisi mea ea. E alo I ai. Ai kasi ale mea lau alo I ai. Ai sao fo le mea ua alo I ai. Amen. E le mse se senga o Iosefatu matatou. E le tautulia e avea oi ma se tupu pe avea oi ma se ka I o se mea. E le tautulia. Pe o oia se tai pele ai, a tu tupu mai taimi whapea. E ka usa lava le atua e angaru ia Iosefatu. Ma le atua e te aru ia. Amen. Langa,
o ia ea, e ole malo si oma, amini. Ia lele. Whamaila i ole o kuspa ia, o ngā kūlai lea o le tupu i luma o le whapotonga i uta, mai Usalema, i luma o le fale o le alii, i le loto a fau. Amen. E, o whai upu ia i lima, Pastor. E whaelo mai ia i tatu. E eile taimi e overwhelm mai tātou i me tutupu. E ei taimi e whaate i ai o e mau i me tutupu. E ei taimi e onga o ngai me tutupu i ate o e maa. Ai, e tatau o na tātou sa ili i le rii. Ma whaelo i ate ia, o loo e whaalangolango, ma e whaamoemoe i ate ia. Amen. Amen. Ma ia e talitonu i lana puipuinga. Tu salava pe tātou te leiloa le me whai. Tu salava pe tātou te leiloa le me whai, Pastor. Fia pa i se waenga tātou te leiloa. Lewa e fola foi le. Amen. Tātou ta upu foi ma le sona whaasoa le ne fiafi. Ia, leo le nā. E le file mua i pea. Amen. E le solonga le pea le se fua. Ona le fatua umarenga luenga le na fai o se fatu ina ta upu sumalifa. O le tofia le o sale vi, o matai. Amen. O se tablanga. Ai a matale ta upu ilusu. Ai fo ringa mai bise i ele metele ele utu. Amen. O le tala le au mai i whai poe mua. Wo mai tangata. Whai mai ai os fatu. O lo o mai tangata ni wao tangata matuato te le tau ma oi. Ma lai tōta. Amen. E le ngā se kasi le au tau le ngā. Le ngā ngā i mai i ai os fatu. Ma le nu o le tua. Amen. Ai o lea fwoi tala. Se elea se tamā ele se matai ele se tai e se ona se leo lo mamo e fi whaalongo se e se ko inga li poki le mai o le wo mai tangata mai atai koe o mai usufa. Amen. E se umala tangata malato bieks. Amen. Ai elo tawafi elea se le fefe ele to tama ele matau ko inga whamatalanga ya le matau mai o vau tangata matu bato te le wo mai ya e o sofa ia o sofa tu marmaru ya le fe mai ya o ya o sofa tu matau tangata le sofa. Amen. Fe yo ai se ale fe ko ni au ka yo mai e fa sana tau mai e tupu o sofa tu e me se no ai mana ia reaction tamalo. Amen. Mata ai fa malusi. Fefi ai lo tutele. Langa ele si mata o mata. Mangu fonfu. Ia. E mata. Ma so buia. Ai o yesi fa. Mata. Ai fa malusi. Fa malusia. Amen. E sa ili ya Yehova. Right. Mahero punga abas. Joseph was alarmed and set his face to seek the Lord. Amen. Fake ia tamaloa ile lipoki roa mai. Le lipoki roa mai. Aili avele mamea e solo muri pe vai vai. Mata ai fa marusi. Matau ai sai. Amen. Ia wa o fiangi fa fianga na e mo wana ni tala fa mata. Sau mai le kusi kala ku ya. Na o fa maka wa. Amen. Ya. Ese uma wala e o fa ia e tangata man sa pa. Ai ese mo fo ia wala tatu te
react ai pe a tu la ia I whawhitau ni e tau o tangata. Ai o reaction ni ngā e te wa ai tui I tangata leo I smatu. Ma tau tangata ai na whaamarusi. Yes. Ma na ia I o lea nganga. Ma na ia I o lea fo I tu ai ngā langona po se fefe ai le I wao I ai lea. E whaamarusi se I wala awa. E di wao I e whaamarusi se I sa ili a kua. Na ele skaka me ka urongo fo moi sombuli solo. Ai le pe ila tanga talewis. Amen. Matau ai fa malusi. Isa ili ayo. Amen. Ai la si me manga yang I foi puda. Ma o tala ina ele ana pongi ya yuta. Amen. Ele ifa apenga wa kuloa le tala waspa ia Israel ya Jerusalem ma yuta. Sola lo tupu la fi. Amen. Kaya nga whaiarang kiuki. E ui ia rai whiwhi. Kaya rau lo mengi si whiwhi nuna ta. Aya, whamalo sisa ilia yo. Ma tā lai e anapong. Amen. Ai sau mateta. Wara king. Se tupu nā lo tutili. Amen. E ui ia ramata. Ai whamalo si. E tā lai ia. Tā lai anapong. Man tua foi la o le me ma lele tupu. Ia. E whātau. E te tau foi na whātu la whanau. Ia. E tau nā lo ia. Ma lele tupu. Sa iti. Lo le lea e o se whātu. Le tangata e tanga halu mai. Ia o ma whawhita. Ale se senga na o se whātu ma te leo isi tangata tātou. E istemi e tātou te matau. Tātou te o isi tangata. Tātou te mo se whāsu. Tātou te nofu. Au isi whātu. Tu lai mea whawhitau li I au pāo o usa. Whamarusi. Masa ili ai ufa. Ile malea. Tāla iro. Amen. Ele ino whono whaltupu. Ele ino whono whaltupu. Au wa tātou te no whono whawhitau. Amen. Au me whawhitau li tau. Aia, basi le tu. Hallelujah. Amen. Mana ia le amtanga le. Le watang ia mai o I whawhitau li tono malu. Amen. Wa, o mai au tau I te maumu. Wa o tangata e mutu atu te la. Ia sisi le whiwhile. Amen. Whiwhi. Na ore o ti me le wa. Amen. Aia, ai matau. Ai whaamarusi. Mana ia whaamarusi. Ai kowe vai whaamarusi. A whaina whaamarusi. Ea, sa ili ai. Ile man lea ka ala iro. Amen. Uta, mea le lawhai. Ka ho train. Ia le tu. Mana ia. Amen. Hallelujah. Sa o le upu fo le apasta. Ia. O ti tau mo fai. Ia, that's the one. Go down swing. Ia. Whakalang. Ia. O sa pele a ngau karima a. Ia. Pa ua kulalo alai. O arima a. Lai tau mo fai ai. Amen. Pei o se winga lea o le mele na sa ngoi pasta. Go down swinging. Ia. Ai o le mea manga ia. E sila fia le le tua. Hallelujah. Ai o le mea la le ia Iosefaku. Ia makauria o Ierusalema. O Yuta, o Sayuta, e ke le ngu. Ia. E le fa pe e ke le ngu ku olo e mamao ma Ierusalema. Ai o le kala inga le ngadu. Fai mai e fa mautu umala vai Ierusalema. Amen. Longa winga. Nga kupu al melea, fai kulo Iosefaku, ia o umai sayuka, o mai. O mai ka ku I lea. Ile fa paulonga fou lea o le manu. Ima mau ku olo fo ia kauma ia le fili ai le io o mai tu tonu le ai. Ia ngai ai umai amene. Se I fa longo la ile pli ai fo ia ai o se fatu. Mahalu ile tua. Fa mai le ua tu I luma o ai. O le no. Jerusalem a ko le ua ku ai luma. Le la sa uni o se fatu.
E ave langa whaamkalanga i le kua. Ma ave lo na manatu le ia i le atua. Te fo lele o se mea lala alu e momoli i ai i le atua, vai. O mea ia nga e whaia. Amene. I le whai upo e ongo pasta. O le māngaia ia, māngaia ia o le kalanga i o se whatu. O se whaku le whai aku i le kua. Whai mai lai o se whatu. Pasta. Whai mai. Le li i. Le atua o mātou tamaa. Ele kukua lava māngai o upu ngā whai, o upu ia leua whaavivi i le atua. Amene. Leua whaavivi i o se whatu. Ai aluaku ai mare whaamanatu e o se whatu i le atua. Ai sea malamalama i o se whatu i le atua. Mea foi leua ke lei upu i o se whatu. Foi mei o se whatu. Neli i. Le atua o mātou tamaa. O lo minga lau whaka e se whaku, ngai whaia mea ngai mai ai a Abraham. O mea ngai ngai whaia ai a Abraham o isa ako i a kopo yuta whares, sawa i o mako, ka maa kau mai a kawika, sawa i a mako. Hoi mai, ele o lea tua ea oe o le lami. A makanga pe e se degree o le i le ali pasta, pe e se degree i le whaatatianga o le anga. Le structure inga o langa whaamtalanga malanga whingau, pe se whingau. Whai mai, e te le pule e ai malo ia, malo la ia. Whai mai, e te le pule e ai malo nu ese. Ele o ilo a au ea le mana ma le malo si. Ele ma whai ai e se tasi ona te e mai ia te oe. Amine. Le ua kalangoi o se whatu. I le pule au le atua. Ai le la ku se fatu e fa manatu yai fa manatu yai le tua ai sia le ai mo se sia le fa le se e le se foi on ka winga ka wale mal pawal me o le tua amen e fa pe ma ka ko au ke fer wa isolo e causa ilingi awala amen e ke fa murmuri ai e alu le tua le temile kango e fofola i luma o fofonga o le atua lo whawhitauli. Onga e whakarikari lea. Whai mai still. Whai mai stand still. Amen. Amen. Ia le tua. Ole whai upunga e ongo, le ua pli ia i fo ia. Ia, wa ave e langa case. Kusa o se whaamsingonga, a le ua ave e le case. Whai mai la ia. Ole whai upu e fiku. Nga le kakwa solo kwa. Whai mai. Na e tulia nuu nei sa no nofo i nei iluma o lo nuu Israelu. Sa e fo ina i le whanau a Abraham lau e whaavavau. Amene. Na e tulia nuu nei sa no nofo i nei. Iluma o lo nuu Israelu. Sa e fo ina i le whanau. Whanau ai, whanau a Abraham lau. Ai o lau fo i le fo i ai a Abraham. E whaavavau. Amen. E pasta aka kile i hoku lewa. Ia ma lewa mal feedback ti fa malo si ai fa punga ma ia. Ma ia il action e fa itna. Amen. Us fa tu mantala ile. Ya no pom. Ai tu la ita malo mo. Saita. Ita talo. So ita talo ia se fa. O le fa longo uma. Saita. Ele wala au male ngane tali. A tupu. Lead from the front. Amen. Arimana ia i o tali. Arimana ia fia le mana ia o ai tu. Le tua o mato tama. Ikele i o lo ai mele. Amen. O le o tachino. O e ale tua. O le atua matama. E pese i o toi whamanatu e tangata leu se whatu i le atua. Ia o tangata li nuune. Ia mātou o tangata. E lo mātou e o tangata. Amen. E lo mātou e o lo nuu whiwhiria. Ilmalia. Mention ia le ngō Abraham.
Ia ele i usfea inga le tuma apra. Ma mau koe fo ili koe fo i use fatu. Ile e winga i lana sa ilinga manuia. Ilu mole tu. Whamanatu. Lako i o apra amono kisfene. O le awala fo i le wala inga lana tasia uma iutama isa ama Israel. I whamuianga le ale. Ono. O tangata lo apra. Ale e koe mention i titaro. Abraham, I will never Abraham. Le no makisi. Ma leia yo tangata e ole tatalo tangata e na te mala le leia i le tua. Amen. Na te e la na mafutanga ma le tua. Na te loa le tua. Yes. Foi ngo porka. Foi mala malama. Ale pe ole fa manatu. Nang ole orfesini le ile. Ele o e o. Ia. Ele o lo matua tua e oi. E wa. Amen. Pa wa yo tangata. E faile tua soifua mo la tutu. Ale fa manatu i se. O kanga la kile kui. Ai ama ele o matua tua e oi. O te talo o tangata sa ili mui. Ai te talo ilu museta. Lead by example. Amen. Lead from the front. Amen. Sa ili malu, sa ili manui. Amen. Malmere mai. E fo ina mai ai le whanau Abraham o la wo e whawa. O le wha manatu le tua. E ngai meu. Ma na ia i o le lutia i puawa. Ai tatu i loa o mo le tua. Lo le leia i o se fatua le mo le tua. Amen. And sometimes e a whatia lo le wholonga. E le loa, ka kiri loa wha mo la ronga tatu o mo le tua. I always felt loa le leia i se approach le tua le. Lutia papa e mapu whanale. Loa le leia i se fatu approach le tule. Ma fo sea, langa ka kuwa wa aime ia na fwa inga tangata leo i se fatu mo limta apusuma pa. O tangata e mafute le tule. Amen. O le sila le mani. A fatia. O i kia tui. First of all, i kia luka ka e mo lo relationship. Yes. E close lu mafutanga o. Hali nga tusa o i se fatu le tule. E sea, langa i relationship. E i mafutanga le. Ia le tua. Amen. Ta ua ia la o le mafutanga tangata Male tua. langa e a fatia lo. O ai ki mo bue faso. O lo wo. O lo do. O tangata ia la talata. Ia. Po o le tua te tauna sili o na la talata. Yes. Amen. Ke wa ai e talo tangata. O te talo tangata i ole tu. Amen. Ia le sona mo tato. Amen. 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 Ai ele mafutanga lea. E te lo le lea kana mo ele. Ele ke u foi ki foi ko. E sea, langa i relationship. Ele kau fa vai lo fa penga kala no ele se. Approach te talo le talo i tangata. E masani le tua. Masani le. Amen. Na te loa le tu. Amen. Ara vena. Ele o ele tua la. Ele o ele foi uma que pula ao. Olá. Amen. E ele know how to approach God. Yes. But it's easy to approach God when we have the relationship with God. Ai ali ai. Então que o olhar foi nesse talanga. Mas não ia lá, né? Foi mai fa ngol fa punga pastia. Ia. Sa e fo ina ile fa nau apple amo lau wo e fa wa. Ia. Ai fai mai le fai ungol fai. Ua la tau no nofo ai ma fau le malu o le malu mo oe ma lo suafa o ne ngalo ia i tato o lai mo moli le case Ia. ai o se fatu i le tua o lai fa longo ia fa msingo o lai fa fufonga fa msingo a fio mai fa msingo
Alai mo moli le keisa. Ai makaulia o malo le tua. Ele ingi fa masingo fo i kangaka kako. Nga kasi alfa masingo nga oi. Nga o lea ta talo ia yo se fatu. Ya, amen. Amen. Ai pawale alfa masingo la kakalo ia yo se fatu. Ai vai waka ia yo se fatu vai. O le whangaunga lea apola ama. O leo ka ua o lau o e whawawau. Mai ngalako ngofo mawhaura malu mo oi. Ya. Malo suafa. Amen. Hallelujah. O lon fai upo i wafai mai ar kamaro. A o mai fa fitauli ia te matou. A o matou tu ilu molo fale. Vai, whaingon mea. A o mako kulu molo fale. A o mai fa fitauli ia i matou. A toa mauruma. Koe kau ka ua kua vele mo moringa mauruma. Awa ua iai lo suafa ile nei fale. Ma matou wala au atu ia te oilo matou pupuanga. E ke whaafonga mai ea. Ma whaola mai ia te matou. Amen. Vai ele moringa. E kau ma whainga ea. E o masau ngole au na le tua. E malama lama lei i o se fatu i le tua. Ai makua malama lama ako ko le tua ia i o se fatu. Ai sea. Langal kangaka e sa ili ia i taimi o whaafitau i amen. Amen. Leo wa makala ako mengei o mengei la fa manatu ia i o se fatu. O e o se fatu le tua. Sa e faia mea le lei mua. Ele ke i alu i o se fatu le tua ua langa moli mawinga i o se fatu. Sa tau fo i le tua le tau mo ia. Hallelujah. Amen. A fa malfeu pus fulu. Lea fo i o mai nuu ia a moni mamoapi. Ma le maunga se ira. Ai onu ese. Onu whaasaina. Ai ua whaasaina ona matou o e sofa. Amen. Ai ua la tau leo sofa ia ai kupito. Alala au mai o sofa i mako. I seisi whaapunga. Ua leo ia ai kupito. Alawa mai saoha ia i matu. Ai leo i la tau ea ia. E leo la tau ea ia. Whai la ia. Ai o lea e o mai e taui mai ia te matou. E tutuli matou ai lo tofi. Vai o wha mangaku a kole meanga ave a pula amo. Lea le tofi lea o whamua ia. Amene. Lo tofi. Na e fo wa i mai mo i matou. Praise God. Amene. Hallelujah. Umalola fai pule sulu ka fa so yo manga yo me abasa. So mai la yo se fatu le tua e. Ea. E te lefa masino ea ia te ilato. Awa. Ele ai so mato malosi e te i le nei vau tangata e to tele. Ua mato le loa foi se mea e fai. O ela whinga upu mulmuli aku mama. Ua whaasanga atu o mātou mata i ate oe. Amen. Pasta o le asa usi sila i vaenga i. Saya pa ia e whai unga whai play wana na whima. Ia. Ona e whaafonga mai ai lea na whaahola mai. Amen. Kasi a tangata le maho fau i se fatu. Amen. E ola i. I mwhainala vea inai lata. Amen. Na ole tua. Yes. E le tau mate. E le whai mawhisi. E le masaru sana. Malama lama. Kasi a tangata e ola. Amen. Tātou fua. Kasi a tangata tātou saolo. Amen. Tātou te ola. Tātou te maputi ngā. Na ole tua. Amen. Wha manatu waila i e. I e se fatu. Vai ngare wō mai. Vai ngare nga e kua whangoa. Ia. Ia. Tu wanoa i ona ili mwhai una tu mai i limo Israel. Yes. A pai pes. Ia. A o leo whaasanga tama. Na ia i o le kis le. Yes. Le avenga fo o le whiau ma le nau inga ma le fiola. Ma le fia mapu ma le fia saoto. Mai le whawhitau. Amen. O le tangata le se fatu. Awe sa o le tua. Amen. Ili alu. Na fua wena ngale alu. La ai mara mara. Amen. Wena mara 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 tofi ai tangata e ngalu e nuta pisumari. Amen.
Ai umangko fianga dengan leile ai attack ile imta bonus. Amen. Ai nga attack ka finga. Sa ile tu me ya. Le tua. Friend fa. Amen. Amen. Mana ya yoli oli all otalo. A ole fa lo ya. Israel. Amen. Ai talo tangatalia. Amen. Talo mo. Ele kalo ko ya ele kama ile. Fa lo sa nga le tu mo fa. Amen. Pleading his case. Interceding for his nation, for his people. Ai sa o tangatalia. Sa o tangatalia. O le aula ya, le ko yo mat. Ka sa o fa fika. Amen. Ana ka o. Men sei a mongi moa. Moapi. Ya. Seira. Seira. Le uma. Le uma. Le ko mo ai ya. It terminos. Is Israel. Ale la uma. Ai le masosa. Amen. Ele masosa. A makar me ya. Ele tua la. Amen. Pule awa. I know you have a plan. O te mautino. Ai laufufu. E puka. Amen. Fao. Maanga ia pastor le. O le fai unga nganga sa unga mai pastor. Faola mai. Ele I doubt. No doubt. It's masosa. Le doubt. Ele isi masosalo. Fapenga kako. Aua ne I o tātou masosalo. Kai mila ia fapea. Ole vaenga lesi mea manga ile avenga le case. Fai mai ia Iosefatu. Ole vaenga ia o Amoni ma Moapi. Ma le maunga seime. Ongo ia e ke whaasaina o na mātou o se whaia. Lera wala ko leo se whaia ai kupiko. A leo mai ia te I mātou e tutuli mātou ai lo tofi na e fua I mai mo I mātou. Le kofi lea, le kalango ai, o le kala lea Iosefatu. O whangua I au makongo fua. O le tofi mai a te oi. Le sa kalango ai le whai upu e valu. Whai mai, le whai upu e fitu whai mai nga e avea I la u whanau na fua ina I le whanau a apra amo lau wo. E wha avavau. A lela koe o mai vaenga ia. E o mai e tutuli mātou e ave whangua ngai. Amen. E kusa o leua whasiringia lai I Iosefatu. Le trust. Po le faithfulness. Faithfulness o le tua. How come ele mwhainga mako a te akinga I vaenga. A lela o mai kuli mako o malea. Ma le tofi lea. Ngai ave ia apla amor whai upe fitu. Ma mai lo na ia lo matou tu ai. Ea, e te le wha masino ia te ila tau awa, e le aiso matou malosi. Wha mai ia Iosefatu. Ne ai ma se malosi o ia te matou. E ke le wha masino la ia ila tau. Wha masingo le a. Wha masingo le mele wo mai ai koe ave whangua ia wa tā ua o tofi o le whanau apla amo. O le winga kongu anga o le kalalea ai fo ia Iosefatu. Wha masingo le vaenga ia langa o whangua ngai. Langa lenga e whaasa isa la elu inga ua pasi inga ua mai e kupito. Ma whaile atua ia isa la elu awange I o kou attackinga amongi mai. Ma Moapi. Ma I e toma Seira ai se a langa ma kaulia fo I la sila fia le atua. O le whanga ua loka Moapi mai. E lea ia masesi mea. O le whanga ua loka ia le rilo Moapi ma amoni. A o le vaenga ia e toma le sai le monga o Seira. Ia. O descendants o le rilo e sau. Ia whaafunga mai. E ngā whae kau ia I. Amene. Ai le lau wha ia Iosefatu. Ioi. Le lau wha Iosefatu. How come ngai whaasa ia isa la elu e pae iai. A le au koe o mai lo kaimi. Le kaimi oi. Kaimi Iosefatu. A le au mai la kuri ma komo whangua ia. E ke le wha ia la isi. Manisina ko malo. E te le wha masino ia te ila tau. Awa ua le so matou malosi.
e ke ai le vau tangata ia. Ua mātou le ilofo i se me whai. A ua whaasanga atu o mātou mata i ate oi. O lea ua wha mangaku e o se whaku le kaiminga o mai e sala e kusa leo wha mangaku i ai. Ma mao le koe fo ia pasa ia. La so sisi le i pasa le mea. Mao te fo o i se whatu e. Ia. E te wha manatu wa. Ia wa e tala mua se o le whea lenga. Yes. E wha manatu ia. I matatia te le. E te talo o tangata i se watu. Ai, be i fōringa mai fō ile onga o le usika i le whatonunga le atua, ngā spea i e isa la eru kaimi le, i taita inga le au i e mose mai o sua, na whatonu e le atua auange i a engage, mangu uia, ai o le mafua anga lea. Ia ua, e leo toi pose lilo i le sila whanga. Ia o le whanga uoloka i le ori ia, amen, le tutupu mai e tangata ia, e iai lo lato so tanga ia isa la eru. E o fo ia e sau. E iai fo ilo lātou so tanga. Amen. A e whaita wina le teo tono me lua o le whai upe whae le iwa. E te maua inga. Amen. Ia o le apio la lea. O le apio nga a se fatu le atua. O le a. O le mga o se fatu. E wha masingo e oe. E mga o se fatu i le a. I le justice. Po le amio tonu. Amen. Nanga leo mai si tau mai a sa halolofa ia isa la elu kaimio o mosema ko mai la ia os fatu e lei so mato malosi e lei so mato e mato le ro fo ile me fai a ua fa sanga mai o lato atu o mato mata ia oi fa sanga ya le winga e le se si atu o mato te ro na o oi lava na o oi lava le tu. Basta, e se me ki fia pa e ala ka ko sufa wa le fa sa vali ko ka a fa pe o visi ko po ku ni o ke le metana tata ia ai tati lo ele so malu sitali ia pa war me fa o le avisa o wa isa o tanga te lo e ma wa lo po prawa e finga na ngai mai e fiso swan e umar me le fa ye e se fatu. Amen. O le mana ia me submit. Ia. Submit. Admit wale se malusi. And submit. Ile tua. Ia. E fiso swan. Wal me mu ia me am tau tino al solo tre. E sa matu malusi. Matu tele lofu pulan me fa. Ai paule mea le te fai lo atu. E fa sama tu mato mate. Amen. O le ale winga le mea. Wana o Yehova e o lai. Amen. Wana o Yehova e fisoswan. Wana o Yehova o lo iai le fa atutua. Cast your burdens. Amen. So foi me tabita. Fa sanga e mate. Yes. E o mei lo so. Bon o Yehova. Amen. Ala le fa mai malo is fatu. Ai ke yo plan me fight. But one thing we know, we will. Our eyes are upon you. E te patavla ilo matuva ai. Ya te. Tato. Asanga ya Yehova. Amen. Praise God. Asanga ya Yehova. Ao mai fafitau. Asanga ya Yehova. Aru kwa buka folo. Asanga ya Yehova. Nanga le tatina I tamaro isfatu. Ai matu te fasanga. Amen. Ai sea malamala isfatu. Na o Yehova. Yeah. E o lai. Amen. Ari fe mai I na nei mai. A matu wala au atu ino matu pupunga. Fafonga. Faola. Faola mai. Tua leo le tua leo Israel. Amen. O le tua ele tutuli. O le tua fafongata. O le tua la vea. O le tua faola. O le tua le tua. Iona tangata. Submit. Maya le. Submit. Submit and submit to the tangata le ispatu.
ai mātou te focus e tu. Focus e tu. That's o le upu le submit pasta le waisa moi. Ese whainga te leo tangata. Whainga ka e le te leo tangata o ma submit. Pei fo i o whainga luenga. A whai wa eise si wa appoint e pule ia te oe. E ke submit lalo tangata lea. Amen. Ai ona o lo tātou nature lava le iai. E ese le, e pride. Ke le nganga le submit ngaka. Awai le ua submit ia Iosefatu. Le ua submit i whai mai. Le ai so mato malosi. Mele ka o submit. Ai o le me mangai ale i whai mai. Mātou te le iloa fo i le me whai. Ai se a ua whai ai e Iosefatu le mea lea. Langa fo i lai mana o i le a. I le whamsinonga mi o tonu le tua. Ai se a. Langa fo i lai lo e Iosefatu. E whaasa ngā lako wā. Ngā lako pa i ngu uia. E whaasa. Langa o le kuang whaasa. Ia mose maalonga. Awang e pa ia ina ua mai i tutonu. Ai se a. Langa o lau ele ia. Ua uma o ngā ave mo tangata ia. Ai se a. Langa fo o kangaka ia e kau ia i o ia Israel. O le whangau ai. A e sau. Ia e mai se ia. O e sau wai muta. Sau wai pule le tu me uma. Whamalare e Iosefatu. Mātou te leilo le me whai. Wa confuse ia Iosefatu. Wa confuse. Awa ngā lofa ia le atua ia moapi ma amoni. Ma e toma. A lea la wa ave ma mea. O lea la o mai o sfa e kuli e se malerau ele lea. Amene. Tuli e se ia Israel. Ia Jerusalem ma yuta. Ma le Israel ma le. Ma lau ele lea. Il mafau la Iosefatu. Wa mai. Ele e se mea mako ke mwhai awa. A mako whakangofia kufo ia. Ia. Wa ko kama. O le mele ang whai mai e Iosefatu. E wha masino o kangakaya. Amen. Ai se alanga fo i wa confuse Iosefatu. Le kau kala ia Iosefatu i whai mai. Sa e wha kangainga. Kangakaya. A le ala koe mai tuli mātou malo mātou tofi. O le whai upo e sful wha pasta. Wha mai o mai le nganga o le tua. Whai upo o le ara sunga. I. Pe sumatu. Ia. E a mene fole te taloa a Iosefatu. Ia. E whai me o le kuiuta. Amen. I lumo Iova. Mea. O te tu iuta uma i lumo Iova. Ma o latou ta maiti. Amen. O mai ma i ele nu. Mantua e renga o Jerusalem. Ia. O nu ma. Aita. A mene fola le ngani ma fatonga ma alanga le vala awa Iosefatu. E mea, even the people submit you. Sa ili langa tala lea ana po. Sa ili. Are. A mana ia me ta o le front line. Yes. O le taula mua mai o tangata le Iosefatu. A mene fola mea. Tu fatasi. O ifo i tatu te wawai il tuinga tupu 𝚟𝚒𝚍𝚎 lea ia Iosefatu i le mālota. Sea, le lango tangata. Tu fatasi. Ngā laku al whasisilanga sa ili ana pō. Areo. Ea, lolofi me tangata i lango. Amen i fol. Tu fatasi. Whaasanga i le tu. Ngai, ele somatu malus. Hallelujah. Somatu malus. Ai, matu se whaasanga tu i le tua oro i le malus. Le tua sisi. Le tua o memora. Yes. Aro amen ta. Yeah, that's right. O le mangai o tu fatasi abas. Ai me ore mai makamai. Ai o mai makamai. Ai ta o mai makamai. Sa oi lo le sa ona le tu no vai na ele faso. Si a mai kamai.
Fong kalu ang mai kamiki moi. Ia. Mai kamiki. Pea ma a o lei I lar ia le. Amen. Ara ngo mai ia Israel mai ni fong. Ire mas ni ku fa. O mai sia. Si lango ni. Amen. Ti tatu tu fatasi ana po sa. Ese si fa fong ang fa ola. Amen. Amen. Ile kaimilenga sa ili ay pasta ia le o na ile tu. Maawilang case. Ole o se le so mo nga mo tatou seek the Lord in times of trouble. That's right. Le la o mga seek. Ai fai mai le ka ko le sona lona lua le na fai atu la wale amutanga. O mai gather together in unity. Hallelujah. Fai mai tutu whaatasi I le loto e tasi. Amen. Nga saul fai upo wha. O lo wha mana tu mai a te tātou le tā ua le mafuta whaatasi, te talo whaatasi I le whaatua tua. E wha maro si ai I tātou tai tō tasi. Amen. Ia, lea lala ka ko le vaenga lea, e tātou te mana tua ai, God's faithfulness. Hallelujah. Amen. Ile makaupus, ile whai upasu malwhawhai mai, o mai le nganga o le tua I ai. O ile ingo tamanga, ya asa eu. O mai le nganga o le tua, whai mai la ia. O tau iuta uma. Mai e nofo Yerusalema, ma oi le tupu, ma oi le kupu. Amen. Ua feta lai mai le li. Aua tau te whewhewe. Aua foi le matata. Tau te le, tau wina le taua. A o le tua. O le ua o lea, le fionga le li I le au auna lea. Amen. Whai mai whaalonga mai o kou. Iuka uma. O tau mai na nofo Yerusalema. Ia, ma oe le tupu. Ua feta lai mai le li. Aua lako ke whewhe. Aua fo le matau. Tau te le tau wina le taua. A o le tua. Straight away a le wakari. Straight away le wakari. A tatou wawa ai le whaanga yo ingal mele. Sa umi. Nangai mamao ia I uta ma Yerusalem ma vole le mo tua. Sa kau a mai whai le kakalo anga pongi. Sa umi. A lea nganga umal kalo. A bene su tolu ai tali A bene su tolu. Ai kali mai su lima Wa mai to te le tau wina le tau. A o le tua. Wa mai la ia le ko vai. A o kai au. Ile a enga I fea. I sesa. O ia I le vau o Yeruel. Le vau. Le au wha solo kuka. Ka mai la ia. Tau te le tau wina le taua. Al pau al kau me whai. Tutu. Amen. Tutu. Tu mau. Ma wa ai I le ola tanga mai le li. Aua tau te whewhewe. Aua foi tau te mata tau. O ifo I ai tai au. E iate o tau fo I le li. Hallelujah. Amen. On ka ko visili la. Ai sel mela ka wo ile ko ka wo mulvanga le. Why? Lan mela ta wo ile tu le ta wo mo Yerusalem. Ma le tupu. La fa fonga le tua e mo e real. E mo I upu sa kala ngoa I ka malo le. La fo wa vakulanga keise fai le ko fai o fai uma ka ngaka. Langa o fa ka nga o ngi ka mo sala elu ai. Ale la mai amako. Ia fai la I lau. Faithfulness. Me uma ia yo ave tupu ava ai wo kia le finga ngalo le tua fai mai tole. Kama se ala kama le leike le fai ngolanga structure langa case le nga mai Fa mai lula I ole alu lo le nganga o le tua le o una le. Sau lo fai mai vai. O I le mele ku ku ai. Au nge o ko mingo ngoi. Still.
Kukuma vavai i le whaaolatanga a le ali. Pastor. Hallelujah. Amen. Ole na nei ai ole. Le o tali mai le. Amen. Talo. Tali mai talo. Ai fa mai mo bua po ole le tali mai. Awani fefe. Awa fo I de matata o to. A reaction mo bua le al tupu is fatuino mo tala. Yeah. Bao tangata matuato te lele o. Amen. Mata uta malo. Ui ilia e lima faina no tier fefe. Le loto fa malo e sa ili le tua. Amen. Asia lang ole tua e mawai ole ta. Amen. Le wata di mai. Amen. Awa tute fefe. Te lo solo fai mai sa ole tu e se fatu. O se fatu. I am in control. Yes. Olea o te iai me malawa. Amen. O lo sila whangole tua I mea malawa. Amen. O kalame male tua. Mawhewero, okay? Yeah. It's not your battle. It's how we fight it. Amen. O se tawa oi. Amen. Olea e control le tua me malawa. Amen. O le tua pule au. Amen. O lo pule au le tua ne malawa. Se wala au atu ia. Le mana ia yo le meta, le speak from the heart. Yeah. Seek God from within your heart. Lango le, on menen ta o le real. O ko nga sa idinga le sa ili. Real la. I mean it. O poli. Ole, so if you want it. It's tawa uto. It's not your battle. I continue. Ngayon ang kanina. Yeah. Mangkuha amin ifo le tu. Yeah. Ole tu chai mo le tu. Sa ili lo tu. Sa ili fatos. Ai fa meta. O ko me foi pa kayo. Ya tu. Yeah. Tu mau. Ba Yeah. mana ye upuna le ke ai kui. So you need not fight this battle, but take your position. Chui lau tu sa wai la ya, si va fanga le ya fa vendia. Chui lau tu, Yeah. chui lau tu, sang. Mea, chui lau tu langa. Ilmalia, stand firm. Yeah. Tumalos, tumal. Pervang si babaat. Al tali aman tua ole ngani le na ngani ya. Yeah. Is fatu ile. Ma kio me fai. But ma tu te patabla e tu. Ai mai le ai pe fu pise ile fa pe tali le na mai le wa mai le tu tali e wala mai ilana au na. Yeah. Perfect. Tanga tali fa me o salvi. Yeah. I'm calling a reshuffle to you fatu yale. Ia nga wenga salvi in tapu suiva. Suiva. Ale wo ui mai le tua, ui mai ile il perfetto le mai le tu ai mo salvi. Tu ainga salvi. Amen. Continue fanya. A fia ke le tua le ele tangata e tu mo le. Tu lo tu langa. O tu. Tu lo tu langa o tangata ole mu fifili ole. Amen. Tu ma. Ya. Amen. Awa. Nanga kele yo men finga lus focus e tangata. Yeah. Em fai una bese ina tatu vaile. Ara continue. If you tell le tua nga yo inga lo face fatuma ma cha. Tu lo tu langa. Tu ma. Ya mai baba ai yo fa. Bye-bye. Take your position. Yeah. Stand for it. And see. Yeah. Ara wa me faltanga. Pengen tak chino ai tangata leo yo se fatu. Le ai ya se mo ai faltanga. Le ya se ola. Le se mo vepsa. Wona wai.
Ale tu ala. Ia lofa mai, ai mai. Falta. Amen. Ia le tu. Everything na tautala I o se whatu was in spirit. Yeah. From the heart. God is spirit. So we must worship him in spirit. O le ala fo le ngalu I o se whatu I le li. Ngalu iai I le nganga atoa. I lona loto atoa. O lona tino atoa. Because na umalo sa kari. Na umalo sa kari. O kari fe mai. I will fight that war. E kau ele kuar kau mo oi. Ai sia, langa o whaafunga le tua le tala. Ai sia, your prayer was in spirit. Ele I eise mea nga whaalave I ate oi le teimina e tatalo I le atua. O whailu hai ma le spirit oi, o le atua. Ele o leo ngā ea ngā le spirit le iei teimina I mo tātua. E whisoasoani I o tātua nganga, e mo moli ai a tātua tauranga. E mo moli ai o tātua manaonga, mea o maia, it has to be in spirit. Otherwise, whawhenga spirit, lo tino, o lo loto, o lo wanganga atoa. E mori ai. Time of need. A leo, whai mai, a laku roa ku. Tutu. Be still. A wa ai lea, I le ola tanga, salvation. Usa leo deliver. Nga ke liva mo mua vo e ai, e lea tua I o se whatu. A lea vo koe ki liva. Amen. Ai sia, langa, he keeps hanging on. I lea tua. Amen. O le whai upo se fulma le waru pasta. Le rawa o manga. Ma whai e sufik. Awal maka o ifo tai au. E iate o tau leli. Whamaila le ngango leli. E iate o tau leli. Ai whamaila whai upo se fulma waru. Ona puno o Israel o Yosef. Ia pasta. Ia. Kwa sufitu le taua. Ona le o whaipa sufitu pese I o lo tala nome I le atua o si whenga le atua tau si whenga le atua amioto le atua whamao ma le atua vo e pese I o lo kutai whamanatu e le atua isi whatu le teimi fo ina na whaasa o loto mai le atua Israel mai e kupitu Amen. le fa mai fo ma va ai lo le tanga e kupitu na to te le tsa vai va ai le wo mai le wo tsa fa manatu o le atua le mai temino I se mai Israel o le atua le va ai ile o le tanga tala no le atua mi to le atua o si fe le atua tau si fe le atua fa ma o tala no mai arfai arfai ma ni no pero tsa fa manatu le kemi no se mai mea va ai lo le tanga que dico va ai fa tawina ale wo o ma temi o se fa ma ale va ai ma lo tanga ele o suia le atua le ma temo si ma ma e kupitu e o ma temo no fa ina tupu le o se fa ai fa fa preso ma fitua tu ba tu awar fifi awa for makta e manera mai ia o atu tai o ya te I la to face it mea ina fa pe mai ya ora e ko for ia o ina lafi go face it a lo fa sang fa fita go face a ro mo mai le tua tawa Yes. ai or fifi take heart or fifi ai go face o le ar fa fita o uia Yes. pasanga
Haleluia. Langa o isule a lenga maua ia sauloma i malanga auka. Ia. Alanga me kulia tahi watu. Kawhita uri. Ia. O fin. Ai sau tawhita mea. No wa ko face. Ale family tui. Oh what? Okay. Oh what? Face. Ai whaai ua i tala wha amalilo toma wha mawhanwhana i liro tutanga tu mea. E at o tau foi Yehova. Amen. Hallelujah. We're not alone. Yeah. Tātou te le o tau na tātou. O le tau Yehova mo tātou. Ai awar whawhai, awar whiwhi, ai a. Pasanga. Ia, i le o. O le Yehova i tātou. God. Face your, face your demons. Yeah. Face your obstacles or whatever me or face it. Amen. Amen. Let God fight. Amen. Vi ia le li. Fa mai e ate o tofu i le li. I ate o tofu. Ia le li. E fa mai o nga pungoa ele o tangata le o yo se fatu i lalo ile ele. Ua whaapa fo i uta. Mai usa lema. I luma o le alii mai fo i le alii. Amen. Oi ka ngaka ia. O le au sa le vi. O le au sa kato. O le au sa koru. Ua tutu. Mai leo vivi ka ngaka ia. Ai sea. Awa fo wa kuku ma whaapa ia yo se fatu ile ele. Lewa uma le pli wa mai le kari. O le verdict o iai o kilo iai. Ele i whai ele tu ai o sesi mea. O iai o kilo iai. Ma mai la ia. E ia te o tau fo ile li. Longa winga ia. E kau ele kua kau mo kou nga. Nga le kou kilo a. Ai tilo ile wha o le tanga. Hallelujah. Ameni. Iuka mai Yerusalema. I luma o le li i maifo. Ai a. Ai whai mai ua whai pesenga. Au sa le vi. Kua tō o sākoru ua tutu ua vivii i le alii ma le leo tele ma maulunga. Amen. Le mai ua vivii i le kua. Leo kekele ma le maulunga. Ai ase le leo mi leo kangaka i la asu apas. Ia ua sa le wha moe a ingi mea wha iri. O wa fo i ia o longo winga o le vi inga le ngā laku. E makau kia. E a e tilo la i e pasta fo i le ngā ioi. O ngā ioi le nganga o le tua. I le au sa le vi. O le ase le songa mo kako le mea. Trust i le power o le tua. Kalikongu i le power o le tua. Whaalango ia te ia, pe whaamoe ia te ia. Langa o ia na te au maia. He's our provider. Lal mea la inka ko i le tua i le provider. Ai sea, a wā o tatou le mawhai o na provide. O na tatou wole i le tua, a wā o ia o le provider. Ma le paua lea, o le mea, wa ile wa provide le tua I vaenga I le kaua le kua. Amene. La me nga fai o se fatu. Nga fesili ai o se fatu I le ame o tonu le tua. Nga fesili ai o se fatu. O le kauinga I le kua o le taua. Onga o le fesili ai o se fatu. O mai o se fatu, ele o ka ngaka e ngei nga e whaasa inga I mātou I le kaimi o mose ma arona. Nga e whaasa inga he pai ai. A leo o mai ia I mātou. O lea mako mea whai o mai ia I mātou. Langa o le whaatonunga le tua. Kasi alkala le kua wha mai. It's my war. O lea mi o tonu na le tua. O lea mi o tonu na le tua lea. Wha mai le tua. O wao ka winga. Langa o wao whai le upunga. Ia mose maronga. O whai ia le upu. O lau whamisingonga le la whai loa I ala tau. Le lau ka winga le kaua. Langa o wao whai le upu. That's
faithfulness o le atua. O le whaamaoni ngā o le atua. Awane ngalo ia te oi. E whaamaoni le atua. O le upu le sa tala noa i whaiwhi au o le submit. It's a dangerous word. Ai o le upu fo, e mawhai o nei loa ai ua e lolo tu maulalo. Ngā o kangaka e loko maulalo e submit. Ka ko wawa ai laulangi le ua iai sa mua. Tau whai halu unga ilunga. Le ai se submit. Amene, ua su e lava le mea malo ai tangata ia. Ua whai ngai kako. Ua whai ngai atunu. Amene, pasta e te fia pai ai. E wai le submit ke le tupu le au yoro se fatua. Ana te la tangata. Amene. Nanga umanga a mai e o le whi au. E le perfect. Ai whi me whi pisu wano. Pa uwhaoro na tangata. Yes. Submit. O ai se ari whia. O le o sautati. E wa mai tali. O le halare simek. E mea. Pa uwhaoro tupu leo i se fatu. Ai pa uwhaoro ko i mai uta. Amene. Ai lai. O le ngai o inga tangata e malama i le atua. Submit i le atua. Amen. Hare pa ufa o ka kare pa ufa o ka mai uta. Muri ta tu fatasi langa wina uta. Ia tangata le asia. Amen. Amen. Langa ta tinonga le ta malo. Isi malos. O e mo malos. O e ola. Ai ile wa me fore mano yo me acto salvi. Ja. Langa ile no fa inga no ta pa sumaliva. Kai vi shuffle te malo. Yes. Ai vai lai. E o mai salvi, ai lai shapa. Ia. O le ai mawar mafutanga le mai. Ia ai lai. Amen. Tu salvi o la tutofi. Ia. Bao le tu matangata. Vi inga. Vi inga. Amen. Amen. Anga o le tua. E au wai e te tau e vi inga. Alani. E oi se siare fi vi o lo mata. Le ola tanga. Wa ai i le ola tanga. E le se fa fi tau di se tati. E le se fa fi tau di fufu. E le. Amen. E tau Jehova mo tatu. Ai mana o le tatu fa malo si tatu luta. Tatu fa sanga fa fi tau. E se ai me e et. E le tu la fi tatu Jehova. Amen. Ai pe los fu. E la fa tino savali lungo fa totu. Amen. Le u fa longo. Il fait le otani ma. La resmi. O pa fe. Savali. Amen. It's too good to be true. Le talale. Nga ko kuwa. Ai o me fe pe los fu na. Ala kula ia se fatuma maita e sava fatino usta Amen. ilunga o le faa tutu Amen. Amen. langa e ristanga te pe afa pe ku ka ku se ise vai o uta saita o ia fisa vale ola mo api Amen. no uia o amon e to ala fia au tau e mea hara ai o suma los fu fatino le tupu le sfatu Yes. e ala i le faa tutua ui o pai fif tatu te faa longo o stai e ala i le tatu fatu Amen. kana ia Ia leli. Pasanga ko pa ia I kuale. Ia. Ina mere kasi ala mere ki pa itu. I le maka upule sumale I vai ala ile ngai ringa la usalvi e fa. Ole ka ua I ole power of prayer. Exactly, that's right. Ta ua I ole mele power of prayer. Aisia. Langa o power of prayer here.
lea nga mawai lea, le prophecy. Ole John whakasi o yuka mai Jerusalema i le titalo. Whai mai nga ngau yoi le nganga o le atua le au Salavi. Nga ngau ye Salavi. Whai mai la ia. Trust i le taimi a le atua. O le winga nga stand still. Ma e kilo. Trust i langa timing. Amene. Whaatanga ia e tau mo oe, a o e wawa ai i lona taimi. Whaatanga ia e tau mo oe, a o e wawa ai, whai mai wawa ai lea i le whaaula tanga. O le ane mele kalango o ia lava e provide. O ia lava e au maia, mai fear not. Kau whaika kou e whaato i lalo o tātou whawhitauri, anxieties for ia. I trust langa puinga, protection. Langa o mele mga o ia whatu o lea, e protect. Amen. Ia longo winga, o le lewa umanga e kalango mai le whai upalus furu apasta. Ai whai mai whai upalus maltas. Fili malenu. Whai mai ua kofi da whai pese. O le a whai atu tere a whakata iltu. Whai mai, a wai la tau ia vivi i le tua i o la tau te unga pa ia. Amine. Wha manu atu i le li awa. E wha wawau lo ngā rofa. O le rofa o le tua e wha wawau. Ai e wha wawau i le mea e te tau. Amen. E pei o mea e whai e Iosifatu. Pei o mea e whai e Iosifatu. Ai se alang, o le promise lava ia le atua le whanua lea. E wha wawau. Mō ai. Mō lona nuu. Lona nuu lea ua kiai longa swafa ki tonu. I Jerusalema. Ka mai la iyo, amaka longa pepese ma vi i atu. Ai kau e le akua kau. Lewa pepese. Ala kau e le akua kau. Amen. Ua umanga fasia e no nofo i maunga o seila. O ngā whiwhasia i ei leo ai. O mo api ma amuni. That's how God, o faithfulness ngā le tua. O le faithfulness ngā le tua. Wa ia i Iosifatu le tua. O e lava mai whakangān vaenga ia. Amene. O le case ngā Iosifatu na ave le tua. O kua ave i Iosifatu whamangaku iei. Ai se alanga i loa Iosifatu. Nga provide for ia le tua i le kele o kaimi. The same God le nga providing al mele ia Mose maru. That is the same God le kalango ia Iosifatu. How long? Awa makwakan kong mo ia Iosifatu o le kua nga whaial mea nga. Le kua fut nga leo kia kapua ia. So mai o nga ngalaku ngufula ia. Kilo. Ai kau e le kua kaua. Pasta ki fia pua ia la kau ko lufu fama lufu lim. O le marusi anga o le viinga. Amen. Power of praise. Ana le tau. Pe pesi ana vii. Ai tau le tuatu. Ai la le titi fwa. Pe mai. Na va ai ia. Na va ai ia Israel. Amen. Af mele. Uma. Va ai lo tau. Ale na mato i mori mawina i mata o se fatu. Alo na maro. Fa mauni. Mane amioto. Tau si whenga. O le tuare. Ale mawai. Tau le tuare. Ele se. Amen. Ele se. Amen. Amen. Ai ole mama ia o media. Ele i whapea na ufufa ia yo se fatu. Ale kua i se fatu lana tupi manu tuplanga o yo tupu. Totofi. Viinga. Awan i mapu viinga.
Amen. Ile inu Praise funufuaki God. e se fatu. E ui o leu saure tali. Ai le inu funufuaki e se fatu ea. Fai me tonu fai. Amen. Oi pepese, oi vi. Pepese. Ese nara malama e se fatu le tuale. Lo le se fatu le famari ina o le tuale. Fili ngaro le tuale. Pepese la ia. Ala tau le tuata. Ai va ai i pe ona. Moli maua le perfect tai ala i ringa lue me le Amen. o le tua. E tali le talo i se. Amen. Power of prayer. Power of prayer. Power Power of of prayer. worship. Amen. Power of praise. Fai mai o lai ka kalu. Liki o fai mai ia le atua ia. Kuku, stand still. Fai mai la ia. Ku mau, ma ai. E manino ia fai ufu mai va ai i le faa o la tanga. Kakau ia kua kau. Because, ua vivi. Ele i o aku ngofu, ia kako whakarkari pe kupu se mea. Yeah, exactly. Kako ngā, that's our attitude. Ia o mai ia kako karkari i pe isi me tupu. No, whamai al kaimi ngā vivi i ai ka maka ia. Ai le whapea ngā vivi i uma, o le au sa le vi, o koa tō, o koru. Ngā vivi i uma ka ngaka ngei i, ai kaua. Yeah. Whamai la ia al kuspa ia. Va ai i lo o tō o le tanga. Ameni. Winga kilo ia iso ka winga le kaua. Yeah. Ameni. Ai la mali fo ia ka winga le kaua. Ngau mai la ole ia fasi ia i seira. I ile enga. Yeah. Ngau molong fasi vanga la. Ka ono le ku fa ka wala ko Mo pima. mo pimba mo ia. Sei pingi mo mo aku fa pele tu ia. Pingi mo aku ko fa ke ese o ko mole enga le ku ke ai. Ya liliwang helo i do ole ia. Fasangala yo bo ya oko. It's a plan for le ku vai. God's got his own mind. God is in control. He's in control. Ya kau. Ala wo mang fa ya isala. Yeah. Awo ko ke mi mo kilo. Ava mai yo aku yu ko le olo. E va ya ku. Ile va tanga. O fio ki. Are wa vai. Nei se fa mai. Le ai ma se singa sao. Amen. E ngakura ia veke le oa. O le kele le oa e tolu aso ma veke ai. Le oa sa ia, sa i ka maka ngei. Tongo winga oai, o sulia, ma amoni. Olu aso, o veke le oa, ai se a ko kele nga kauki. Ai fai mai le tuspa ia, o le aso faa. Na faa poto ai i le vanu o peraka. Ua faa manu i le ali. O la me leo fai, praise. O le praise lea of thanksgiving. E le ngaka le malo. Ai, o le oa. Ko mai i o lako lima. E le ngaka le oa le wai. E makaukia ka ua i o le mele o le thanksgiving. O le nganga whaftai. Whaftai i mea ia wai o kako lima. Whaftai ai le atua, whaftai lau puipuinga, mea ia o matamau. Ai aua ke koe whasiri le koe whamauia mai se mea. Thank him first. Whawhetai mua i mea ia o i tātou lima. O mai koe whaila ia se mea. Ua ele o ngalo whai atu i le tua. Koe a mai le mea lea. Ai kere i whawhetai i le leilo lima. Amen. Pastor. Spirit of appreciation. Amen. O le anganga whawhetai i mea o maua mea whai mai. Lea nei ta ua le vete lea na fia aso le na whai i le vete. Tolu aso. Ai i e atangia mai ai. So se whawhitau li tātou te whawsanga. O tuatu. O toi manuia. Amen. O langa o whawhitau li te lea le whawsanga i mai satu. Ma uta. Ai umana tali me le atua. A tuatu. Tu whitau whao aili. E manuia. Whamungianga le vetele. Tolu aso. Ai o la sofa. Ele ingalo lea. Whamanu. Me tā ua
this spirit of appreciate what God has given us. Amen. Tatu loa whawhitai le tua I lana fua. Ma mea u whamanuia mai. Amen. Awara maua ula futi. Ai e tatu le loto le nganga whawhitai. Amen. Amen. Taua le tamatiti pea tutuai. O le whamonu mole. Ma le whawhitai. Tatu loa whawhitai le. Ai I me mana ia te whai tui. Ina ua ave le taulanga whawhitai ma whamanu. A mena la ngona le leo le fia. Hallelujah. Amen. Amen. La ngona le leo le fia ma le oro. Isia. O no le atua o Israel o Yosefatu. Yes. O le atua o Ita. Yeah. O le atua o Silfeanga inga. Tau Silfeanga. Le atua whamau, le atua mito. Yes. E le tulafo ino tangata. Amen. Ia le tua. Amen. Samo. So is whawhitau. Tatu is whawhanga. Awani ngaru. O tua atu. O rota o toi manuia. E whaalia ai. Le matatia. E whamau. Mana mi o tau. O le tua. Pe ana moni mawantanga. Sa le ngau mai ia tangatani. E a mai whamnianga e ala le victoria. Yes. Yes. But God is in control. Ele is whawhitau e le mwhaile tuana. E mana o mia le atu tuma. Focus. Ai. Amen. Amen. E pastor mangai ai o menga appreciation. Yeah. Mangai o pungalenga sa appreciation. E langa kele ka ko ele appreciating. E appreciate le me kele. E te ai amis ka mai mea. E kele appreciating. O ka mai mea nga mai tangata. You don't know what he feels. E kai mea mai ele mea. O lai a mai malona ato toa I ate o ele mea lea. Ai a mai la ikeki. E ese lau tilo I ai. Ai e kei roa o e Samoa appreciate mea e ka mau. Mai tangata. Sili aku o na evi I ai le tua. Amen. Ke leo le so mai mele pasta wa o no I kau uma mea iang whafsanga I mai o se whatua. O whawhitau li o maunga. O whawhitau li matawa. Ai nga trust le le power. Le power le le tua. Le si mea nga whaalongo langa I o se whatu le upu. He never went out of the world. Nga iai lava I o se whatu le upu. O nela mga oile tua. Awa ka whalang lango ia I tātou. Awa tātou te whalang lango I lo tātou I loa. Lo si la fia ma lo loa. Lo malosi. Ma lo malosi. Awa a e whalang lango nge I le tua. E tali tonu lana upu ma I whawhita auli nei. Ma e usi tai lana upu. E ma whai fo ina tau le tua le taua lea mō oe. Hallelujah. E ma whai. O lea tua lava lea. Lea mwhafsanga I mai o swha. O lea lava tātou te whafsanga I. Langa he controls everything. E ma whai fo I o nei e tauina le taua mō tātou. Amen. Ila whai upunga le lusu whiku pasta. Fo mai ngoi fo ila I Jerusalem a ua. Ua whaafia ina I la tau eleri. La munga fifi. O la munga fia. Mai sai ai le matau I le atua. Sai ai le a. Sai ai I la tau le matau. Matau I le atua o malo uma ia ea. O ngu ia kua oi. Awa wala tau whaalongo. Na tau le li mai na ita mai ia Israel. E ka ua I o le mele inu tu ese ia. Awa whamai ngalako whaalongo. Ai whamai ua whewhewe ai. Ua whewhewe ai. O ai la le whewhe. A whai o le atua o lo control inga mea unga. O ai se o le a le whewhe. Apas. Ea, I ke whia pa I e le vanga le singa mea I le vanga lea. Ka ua se ai. O lea lau.
o leo wa whaalia le matautia o le atu. Ia. I le teimu na fo inga se fatu o whaalia I mutua o le matautia te lo le atu o se fatu. Me tau. Dafa mea nga tau le atu o vaenga le moratu. Te tau. Wa tuku wa ile matau I loto tangata. Amen. Ono lea. O le mea sailinga manuia ai se fatu I le atu. Whaalia ai le matautia o le atu o. Amen. Ma le ami o tonu ma whamau. Ai I whai unga re torusu. O ye le file mu maru. Amen. Le file mu maru. Amen. E tala noi le tua o lo pui au au o lo sisila fongo le tu. Ma e le tu na fo ine le tu. Ia. Iontana. Amen. O mea uma o lo tupu. O lo o sisila I fongo I. O sila fia I. Ma o lo whatuntu fulau I. Ala ni mana mea o e tatu. O tatu o tofu I natu. Pe o isfatu. Ngata tano. Amen. Mi inga. Saili le tu. Afu tai le tu. Ile fai unga le tusi pas. E se fo le mali o anga. Ona a tātou fai tau nei le fai upe tōrus fulu male. Tōrus fulu male. Tōrus fulu male lima. Basta. Ua mawai mea. Ona whaatasi lea o yu se fatu le tupu iuta. Ma asaia le tupu o Israel. O le na whaia mio matua le anga. Fai kau uma mai la pasta fa. Na ia whaatasi maia e whai waa ai. E o I tāsisa. Na lato whai waa I esi o kape. Ona wawalo leo Elsara le atari o tō tawa o le Marisa. Ia esi fatu, u whape atu. Ua wha male pe ina e o waunga ruenga. Ina ua e whaatasi maasaya. Ona le petia leo o waa. Ua le mawhai ai. Ona o tāsisa. O le ua o ile unga o nufo inga. Amen. Ai ua koe whaale kongu lawa ia Iosefatu. Ia. E o le almel whaale tunga Iosefatu. Ale ka umai kuspa ia mai ua whaatasi. Ai se au whaatasi ai longo winga e ele mafuanga. E ele mafuanga. Pe e umi skaimi le vale anga file muai mal mele ua kupu kaimi ngai. Ua kusi mai fo ile pakile ai fo ia. Le pakile fa mai vai. Ai oi. Kamosu. Ai oi. Le uma ko lole menga na kupu nga. Ai ia lo manga. Ka ko kilo sisi vai nga fo ile e mo skaf so ka inga. Pe ole menga wa le fa mal kuspa ia. Ia ua mawai ia mea ona whaatasi lea oi. O Iosefatu le tupu o Iuta. Ma asasia le tupu o Israelu. O le na whai a mio makua leanga. So le, e whaafewhea o ngā tatu tala nua le maka upu a koa. E se ka ngaka leo kak tala ngoa le whai upu kosu whama, kosu lima o le whai unga. Ua e se ka ngaka lea. Ai se ala ngā lefa merkus pa ia, o ngaka leo asasia le kupu Israelu. O le makua leanga la moa. A lefa me lewa alu ia, lewa alu e whai waa. Leo walu e whai waa. Ake roa, ele I tu ua I ele atua. Le ngā ruenga le ngā whai e. Ma sila fia le ele kua le me leo Samoa. E sila fia le atua o tātou moto. O le dangerous ia o le mea ka o le deed. O le motive. Dangerous kili. Sa iei le motive sa ia se fatu ua ala ai o ngā whaatasi. Whamarkus pa ia ua whaatasi. Le al men whakasi ai. Ma whakasi o ngol ka pupule ngol mene o whainga wā. Ia, and that's not much. Ia. Pe a e fua le mea ngā whai e o se whatu le mata upu e lua se furu. Amen. Samoa e iai a kai me whaalawa I si Apollo.
ai fai mai perfect, ai lei ku ua i ele kua i o se fatu. Ele ku ua ai. E mai o sau i ai lea. Le perfecta. Sau kau i ai vai. E male pele pe uma mea ngā. Amini. E male pele pe uma. Ai fai mai fai upue. Tōs fulmare ono. Na ia whaatasi ia mai at. Oi, na ia whaatasi mai ia. E fai va ai. E o i tā sesa. Na lātou fai va i esio kape. Ona vavalo leo Elisaia. Leo vavalo Elisaia. Eisa. Kai ku foi o le tua is in control. Ele i fa pe o tu ua ele tua ia Josafat. E fa pe foi kako. A kako le kako ese. Nge fa pe o ngalo o ele tua. Ele ngalo o ele tua. E lo ele tua langa lai control. Ia. Le atali i o to eva o le Marisa. Ia Josafat u fa pe atu. Ua fa male peina ele li ia unga luenga. Wow. Ina ua e whaatasi ma asasia. Ona le petia leo waa. Ua le mawhai ai ona o i tā sesa. Ma i maunga ruenga. Amene. Ma i maunga ruenga le lei. Ai whai mai kuspa ia. Whai mai le angilu. Whai mai al profeta lea. O Elisaia. Ua ta lepe. Ua whaalea o ngā ina lea tu au ngā ruenga. O le kalangoai mea mai anga whai e kamaro lea. O lea le mea lea tau mai i le mea lea. Ua o umar taimi. Ua umar kai mea usfaku. Aisea, ma umar kare pe waa. Umar la. Wa ai, ia maua mai o ele tua la avei oe wa umar ngā ruenga. O e tu mau. Koe alu ese ai o se fatu. Ma le mea ngā kauka ua ia. Basta. Mai potosol, ia sili ona leo inoro watu. Amen. Ole, ta upe suvalu, ta kaso ele suluti. Ole ata foi lea na fai el tangata leo, kulis fatu. Na ia mafuta tuli tupule a Israel. Ia. Ai o masui wa bona ile tua. Ia. Mele o lo i runga ia te o to sa mai yo. Fe aure ringa ave ye o mena ru freshan ile ya asa. Ia asa. Ia. Ai pai tai o maua mele le ia te oi. Ai le no fatu o le tu. Ai o man jamta ma vai atu ia. Me mata kientu. Maua to file mu mai le tu to sanga file. Amen. Bangale ya wale mafai ona le ina no na. Amen. The same mistake linga happen i lunta push mureba. Nena wona ile suiva. A ole fu to ya tangia mai i fai mo lunta push. Sili ona le ina tatu. Ole wa ise me wa wele to. Tanga ni usa. Ma o se lukta foi le mutatu. E o moer fili. Amen. Ma tatu spa ia orne tu ya. Ala le au fe mea. Fa male peina na duenga. E petia ba. Ese. Fa mo puelo na ton mesa. Em foi control. Ai. Ai tu la foi, il fa mali na fi ngalo le tu. Se tu fa sola ni fi na marcha mo tato. Tato matala. Langa saka wa learn mai se fa tu men tu mo. En mai fi au. To sale tu ni fa yo lo so strong ku sra. Ai be ta. Mo lo no lo fu mo. En ta wa mo le no. Amen. O e nei tu vai te te po. Ia. Lango koe sa se i se no so. Ai silio no le no ta to. La ngalo to e fa lo oli. E timi o mercury le ta. E timi in na wo ta to e be
le whinangalo i le. Amen. Nga ngola langi le ki o le langi o ke lo whawhusonga. Mami tula. Ai o sele suna mana ia mo. Yes. So se whawhitauti e iei ona tali. So se whawhitauti o lo iei tua whamuanga. Manuia. Ai o le tua fo ilia tatu taru no ai whasoai. O le tua whafunta. Yeah. O le tua tanta. Whaola. Amen. Ai tatu tuma. Awangi i tatu watamala i taula i pia. Amen. Always fix your eyes on God. Amen. Le tua whamaoni o le tua mutu. Le tua sferenga o le tua tosferenga. Ai, pamamia le tua no whininga. Amen. Tatu whalea o ngama. O se le sona mai. I le se fuanga fuwe se fatuma i le mita. Amen. Ia tatu lo ai fuwe pe alo mai imi. Ai te fuwe tangata tatu te ususite. Amen. Be careful who we associate with. Ngai ro mofi. Amen. Moni ele tu alo finalo sa no kafta no fta mai tu le sum fein. Ia fai ma tafita tu. Ia. Tai lava ila sunga fai au. Tai fo ile ngaruenga ile nei fiafi. Ke sa moa ia leo wa ai atu le tatou taimi. Ia ua toe kuata i le sfuma lua. Ia ele eise nganga o ia ima ua ngale nganga whaftai. Whaftai i le nei a fiafi ua tu ngale fiafi. Ai olo e mai moa mai pia ma e tāpua i mai ma e fisosoani mai. Ia whaftai lau tāpua inga. E whaamarusia i fo i o ma ua nei whatawaa. E tātou te tala noa whaatasi ai i le mata upu ona e te lea o onga mō ro tātou sa waringa. Awane pei tātou o yo se whatu. Wa toe whaale tonu lava i sita mai taimi. Ta mai taimi lava o to toe o longa ora. Ai ua toe whaale tonu ai. Ai e pei ona tātou tala noa. E whaia lava le whina ngalo le tua. A whai o le unga leo i o se whatu. Ia tātou mana mai foi. Aua ne i maua i tātou whapea. Ke ua koe maua kua kā kou whai mai tō mau. Ka mai aua mi ngoi. Stand still, ko mau. Mai wawa ai. Sa o onga foi le mo tātou sa mo. Le nei e fiafi. Ai mo le atu le nganga whaftai. Ia aua ne ngalo i ati oe. Ia po kalame foi mai Wellingtone. Sunga ia soalo, sto ina ia soalo, e mai se foi le sunga ia onale. Ia oro ona mai Wellingtone ia so fua uma i le fitu le fiafi. Ia au te manatu, o tato po klame foi le sunga, o le a te masalo le a toe se e mai le titi luma i le taimi masani ona te lola a iele vano ona olo o iei pia tutu ngia foi i luma atu o tato po klame. E halai ona le maarufia le tau lava ona tene apisi a vanoa ia au mai esi por kalame. O le ala le sa moa whaamaru watu ia te oile nei fiafi. Ai o le mātou te talo ia alofangia whainga marulonga nei fiafi i eile nganga o le tua. Ia whapea ona ia e uma o lo mau mai por kalame. Ai mai se lava paanga masani asia tātou por kalame. Whaftai atu fo i sponsors. O lo mawhai pēr ona whasosoani mai i tātou TV, whaftai lo o tau whoai, la o tau whoai, ia awa fo i le whaale leinga o le polkalame o le TV, o lo moli ai le whionga le atua, awala tātou whainga malanga, a mātou talo, ia whainga malanga ne fiasi al whai mai tai au whanunga le lei, ia, ona tātou vi ia leo le tua, whaftai fo i lau sunga pasta, whaftai lawa nea whai, whaftai fo i le sunga le whatonu, ai o le a ofa umina atu tātou i se talo. Ia i ova, o e lawa lea sa e whetalai, sa e whaangaina pēr i mātou oni mea whainga ruenga.
o I mātou fōi o ni ala waa e moli ai lo finangalo. Whawhitai o nganga pa ia I le nei fiafi. Whawhitai I lo fisosuani mai. Whao ngā ina o mātou tangata whatau waa. E moli ai lo upu. Whawhitai fōi I le tapu inga sia mātou tunu Samoa. Whawhitai I lo whasoa mai. Whawhitai I lo mafuta mai. Whawhitai I awanoa tāua. Wa e unsai ma e mai mua mai pēa I le nei tai au. Ia ai kona o lou fia I le lii. Ma lou mauti noa ua iai I le lii I le atua. O Israeli o le atua leo I tātou. Mātou wala au lau fio se I whamanuia au whainga luenga. Whamanuia fo I e o mai moa mai pēa. Ta māma tina mātutua ia au whaitofi. Ta mai so se ngā ruenga, so se whata whaitaulanga. Se I ai lo walofa ia iai au whanuianga. Whamanuia fo I le TV. Sunga le whatonu ia au alawa le whenga iai ni Paul Kalame Masani le aso ma le aso. Le au whainga luenga fo I lunga o Paul Kalame le Global Kingdom. Se I whamanuia ia te lato o le mātou tano le tua. E ala ia te oe. Whaftai tamā, whaftai Yesu, whaftai ngampa I. Amen. Ma amen. Ia. Ia Samoa. Le 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡𝚗𝚒𝚑𝚝 𝚘𝚒𝚍𝚎𝚘 𝚑𝚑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 𝚑 masui le whaatotoilengaluenga o lea ua toe nei useanga taunu utamo o moonga I le whaitaunga o le luafe tausanga o le alofa Samoa se isisia ia le fua o le saolotonga Alo o le masuisui le whaatotoilengaluenga o lea ua toe nei useanga taunu utamo o moonga I le whaitaunga o le luafe tausanga o le alofa Samoa se isisia ia le fua o le saolotonga Awalawame ia te imatou Iovae Aia tuuinatsuia o eleviinga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sauoe o mea uma O papatiso ai le metotisi I whaamanuianga Awalawame ia te imatou Iovae Aia tuuinatsuia o eleviinga Male mamalu Awa o oe o le tupu o tupu Le matai sauoe o mea uma Wa papatiso ai le metotisi I whaamanuianga Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye.
Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.